perdu sur des chemins, en vagabond s'en est allé, errer de ville en campagne, rouler, rouler sans se presser, comme des nomades enflammés, Géocachée, à la recherche de liberté, géocachée, géotrouvé, prendre le temps de s'arrêter, chercher le trésor convoité. Le vagabond est arrivé, venez, venez le contempler. Des paysages de toute beauté, géocachée, géotrouvé, nous sommes enfin prêts à rêver. géocachée, géotrouvé, Géo trouve-nous dans nos voyages toutes ces merveilles inespérées. Dans cette quête vous racontez tout le récit de nos contrées. Allez, allez nous retrouver, géocachée, géotrouvé, vous apporter de la gaieté. géocachée, géotrouvé, Allez, venez, venez vous amuser. géocachée, géotrouvé. Toujours dans cet endroit magnifique là, et on a des amis qui doivent venir, du coup on va faire un petit feu là. Alors j'ai toujours pris l'habitude, en fait j'essuie avec l'huile, parce qu'en fait on tapisse le fond de la casserole d'huile, de la cocotte d'huile, et donc on frotte avec le journal, enfin avec le papier, on frotte avec le papier là, et du coup je garde le papier pour allumer le feu la fois d'après. Et on va se préparer, voilà, une petite cocotte de légumes pour nos amis. Donc voilà, on va commencer ça depuis le matin. Et voilà Mamie Nomade qui commence à peler les oignons. Tu pleures pas trop, hein? Non. Bon, après on fait ça en extérieur parce que moi je pleure à tous les coups dès qu'il y a des oignons qui sont pelés. Non, puis on est mieux en extérieur. La cocotte qui a été huilée hier soir. Alors oui, on va faire ça à chaque fois, c'est qu'on va huiler la cocotte à chaque fois qu'on On la l'utilise lave plus. à l'eau bouillante. On la lave et on l'essuie bien. l'essuie bien, et après on l'huile. Il y a un peu de vent. Parce qu'avant de faire les légumes, il faut faire revenir l'oignon et après la tomate. La tomate, ça fait du jus. Comme ça, les poivrons, après, ils attrapent pas. le germe. C'est ça qui fait pleurer. Voilà, moi, je coupe en lamelles fines. Ça cuit mieux et... C'est le couteau qu'on avait pris Ouais, avec... avec le Kaimaeva. Ouais. Alors là, il va falloir monter en température le four. Hein. Ça commence déjà à monter là. Je vais pleurer si je me rapproche trop. Voilà, tu peux le couvrir si tu veux. Hop. On rajoutera un peu de beurre de coco dedans. Pour cuire. Donc, on mange. Moi, je vais pas mettre peut-être tout. Non, ça fera beaucoup. Et donc avec ça, il y aura du riz aussi. Voilà. Donc celui-là, je ne le mets pas, mais je le nettoie. On le mettra dans le truc là-bas pour la prochaine fois. Il n'y a pas beaucoup de pépins celui-là. Hein? Il n'y a pas beaucoup de pépins celui-là. Non, il y en a qui n'en ont pas beaucoup, car celui-là. Ah, ça fera pour une autre fois. Ouais, ça sera pour une autre fois. On mettra dans là. Ça maintenant. Après, je les lave, tu comprends? Et après, je les coupe. Ou je les coupe d'abord et je les lave. Je sais pas. Oh, ça saute, hein. Alors, on pèle parce que c'est pas très digeste la peau d'aubergine. Oh non, du tout. Alors, quand on fait au feu de bois, ça va, c'est pas trop... on peut l'enlever, hein, et puis c'est ce qui tient, hein, si on fait au feu de bois. Alors moi, ce plat, c'est un régal pour moi. Moi, j'aime les légumes. Voilà. Bon, ça, j'en mets qu'une. Les courgettes, je vais en mettre deux. Voilà, je vais en garder une. Alors que la courgette, si on veut, on peut pas peler entièrement, Oui. on peut laisser quelques... Ouais, c'est ce que je fais des fois. pour que ça se tienne des fois. Mais bon, après, Mais là, bon. ça va être en morceaux, donc... Moi, je fais surtout pour donner de la couleur. Alors, j'ai pas de verre, mais là, il y a du verre. Et alors moi, ce que j'aime beaucoup, c'est quand on fait des tagliatelles avec ces légumes là. Ouais. Faites des tagliatelles et vous Ça, faites c'est quand on est pressé. Ça cuit très vite. T'as vu l'autre fois qu'il y avait Ah ouais. Marie-Pascal puis sa mère? J'ai fait ça a été carottes, Donc entrecatelles. il suffit de prendre courgettes. l'économe et puis en fait de peler avec l'économe. Voilà.
Et ça fait et c'est vite cuit. Quand on est pressé, c'est vite cuit. Et c'est bon. Avec des pâtes chinoises. Donc vous faites revenir les oignons, vous faites revenir les tagliatelles un petit peu. Et puis après, au dernier moment, vous rajoutez les pâtes chinoises dedans. Avec des épices, bien entendu. Ah oui. Si tu veux aller me les laver, tu les passes juste un peu sous l'eau. Pendant ce temps, je vais faire les tomates. Et ma fille-fille. Oh, les belles, ma fille-fille. Qu'est-ce qu'elle cherche? Elle cherche toujours quelque chose. Je crois qu'on va faire un chien, ça, pour... de recherche. De recherche. Les légumes sont lavés. Moi, je vais les couper en petits morceaux. Voilà, les tomates sont prêtes. Alors maintenant, je vais couper ça. Ah, t'as laissé l'eau dedans. Ah oui. Comme ça, si tu veux rincer mieux, à ta façon. Alors, c'est ça le plus long. C'est bien d'avoir un commis de cuisine. Commis. Sont belles ces courgettes. Alors je fais ça parce que c'est plus vite cuit. Alors normalement quand je fais au gaz, c'est pour dépenser moins de gaz, mais là je fais au feu, bon. Je vais couper un peu plus gros. Oui, bah ça fait moins de bois. Voilà. On commence vers quelle heure de... Quelle heure il est? Je ne sais pas, je vais regarder. Je sais pas si je peux voir en même temps. Il est bientôt 10 h. Ouais, mais tu peux allumer le feu. Hein. J'allume le feu. Dès que j'ai fini de couper, tu peux allumer le feu. Non, dès que j'ai fini de couper, parce que ça va vite, le feu. Ah non, mais après il faut que ça fasse de la braise quand même, parce que, pour les oignons, il faut que ça monte en température. Ah bon, ben alors vas-y. Après, dans le placard en haut, il y a les déjeuners. Mais celui du haut, il y a le beurre de coco. Tu vas me le chercher, il en reste dans un pot. Je vais le... Qui est là, qui sont restés là. Dedans. Alors, courgettes, aubergines. Je vais le mettre dessus. T'as pris une pigne de pain pour allumer? Non? Non, non, c'est pas bien. Alors, tu m'as dit l'huile de coco. Oui. Le beurre de coco. Tu l'as trouvé? Ouais. Arrête, Bon, ben voilà, un petit peu de beurre de coco. Non, ça, sinon, c'est de tout neuf. Il faut une cuillère en bois. Ça va être réchauffé en plus. Tu vas te mettre une cuillère en bois? Ouais. Voilà, on va mettre le poivron. Comme ça, après, il n'y aura plus qu'à faire réchauffer. Et tu pourras faire tes hamburgers dessus. C'est bien parti. J'ai mis toutes les... Tu sais ce que les gens avaient laissé là, Ouais. le charbon là, tu sais. Ouais. Il y a du bois aussi. Ouais, mais là, il est trop gros ce poids là. Ah bon? Il faut faire monter un peu en température. Tu as déjà mis les oignons dedans? Je peux commencer à Ben mettre? non, non, tu peux. Mais, ah, mais j'ai pas mis du. Avec la cuillère en bois, tu mets une cuillère Et en les bois oignons, tu les as mis où? là-dedans. Ah, Mais tu mets une cuillère en bois. Non, j'ai pas mis ça. C'est ça que je veux dire. Tu mets une cuillère de ça dedans. Tu fais revenir les oignons. Quand ils seront revenus, je fais les tomates. Une bonne cuillère comme ça? Oui, comme ça, très bien. Ouais. Ah, vous voyez, c'est du beurre de coco. Alors si on s'en met sur les doigts, c'est pas grave parce que c'est bon pour la peau. Oui. Bon, même si moi j'aime pas trop ce qui est gras sur la peau. Il y en a qui font leur produit de beauté avec ça. Oui, il y en a qui se lavent la tête, qui se mettent dans les cheveux. Ouais. Moi, je fais la cuisine avec. Et c'est super bon. C'est très digeste. Voilà, hop. Je couvre ou pas? Oui, oui, oui. Ah, attends. Ça cuise plus vite. Et ça, Je vais après, laisser un petit peu fondre avant de couvrir. Comme après ça. je mettrai les tomates. Quand ça sera bien revenu. Et après, s'il n'y a pas assez de jus, on mettra un verre d'eau. Donc, les oignons sont cuits à l'étuvée. Ils sont pas revenus.
c'est gentil. Alors je sais pas si vous avez vu, mais les poivrons, ils les coupent beaucoup plus fins. Parce qu'en fait, comme c'est plus dur, c'est plus long à cuire. Donc il faut le faire plus fin que les autres légumes qui sont un peu plus rapides à cuire. Merci, au revoir. Il me faudrait une assiette pour mettre les tomates. Attends, je vais te chercher un bol, ça suffit peut-être. Ouais, un bol. Oh, le début de la fortune. Qu'est-ce que tu as trouvé? Bah décidément, en ce moment, tu trouves des clés, de l'argent. 2 centimes. Tiens, je paye la cuisinière. Voilà. Ça suffira cette grandeur pour les tomates? Oui, ça va. Parce que je veux pas les mélanger avec ça. Ouais. Ça, le jus des tomates, ça va faire... Regardez comme c'est coupé. Pour faire des dés. Je vais continuer à remuer un petit peu peut-être. Ah oui, ça prend bien. Je sais, il y en a qui vont me dire, oui, il faut couper sur une planche. Eh ben moi, je sais pas faire. Comme ça prend bien, je vais peut-être laisser découvert un petit peu. Ouais. Ça sent bon. Dommage, je trouve qu'il ne sait pas sentir Ça l'odeur. pique les yeux. Oh. Bah, je vous montre quand même, si vous pouvez pas sentir, vous pourrez au moins voir. Vous voyez, le petit feu est là. Et vous avez les oignons qui reviennent bien. Je peux vous dire que même couvert, je pensais que ça allait être juste à l'écuver, mais bon, ça a bien pris. Hein. Donc avec le beurre de coco et un petit peu un fond d'huile qu'on laisse toujours dans la casserole. Enfin, on tapisse un peu d'huile pour pas qu'elle rouille. Là, j'aurais plus que le riz à faire. Oui, du coup, on fait des burgers végétariens ce midi. Bien. Alors, Oui, parce que nos tu amis, mets pendant que je filme. nos amis sont végétariens. Alors du coup, on fait des burgers végétariens pour eux. Voilà, hop. Les oignons, à tes avis, ils avaient bien pris. Hein. Est-ce qu'il faut couvrir ou pas? Oui, il faut laisser un bon petit... Oui, il faut couvrir pour pas que le jus s'évapore. Parce que de couvrir, en fait, ça empêche le jus de s'évaporer, ça cuit dans son jus. Ouais, et puis en plus de ça, c'est que, en fait, je sais pas si vous voyez, hop, mais il reste plein de gouttelettes dessus. Et en fait, les gouttelettes retombent directement Voilà, dessus. c'est ça. Voilà, donc on couvre. Puis après, tu mettras ça. Voilà, c'est prêt. Ça, c'est pour les burgers. Ça, on va le mettre dans un... Pour une prochaine fois. Pour une prochaine fois. Là, ça fait 2 repas. Ça. Ben, ce qui est pelé, par contre, on le mettra dans une boîte au frigo. Ouais. Et je vous montre quand même comment on a installé. Donc on a une super table juste là, avec la vue sur Autun. Je sais pas, je vous ai déjà mis des images de toute façon. La croix de la Libération. Et puis on s'est mis un petit tapis là, comme ça, pof, avec la gadebelle de Dolila. Et puis on a quand même du monde un petit peu autour. Hein. Il y a quand même quelques véhicules, une poubelle, donc ça c'est cool. Non, franchement, c'est un lieu super. Là, je vous montre. Voilà. Où on a dormi cette nuit. Voilà, je vous montre quand même la vue de la croix de la Libération en plus grand parce que vous l'avez vu mais en short. Voilà, donc avec les explications, vous avez la vue magnifique. Je vais quand même vous montrer les explications pour ceux qui sont intéressés. Donc bien sûr, il y a les numéros qui indiquent sur la carte tous les monuments. Voilà. Avec un petit QR code en bas à droite. Et je vous montre quand même la carte. Et voilà, la vue qui est magnifique. J'essaierai de vous mettre les deux l'une avec l'autre. Voilà. Et alors pour ceux qui sont intéressés, c'est très intéressant, mais juste là, il y a une caméra. Et donc si vous tapez sur Google webcam Autun, donc Autun A-U-T-U-N, et ben en fait vous tombez sur la webcam qui fait des photos comme ça toutes les 5 ou 10 minutes je crois. Donc vous pouvez avoir la vue à toutes les heures de la journée sur plusieurs mois je crois. Donc ça peut être super sympa, vous pourriez voir la vue de nuit et c'est super cool. Voilà. Allez, nous on rentre. Hop.
au camping-car pour voir si ça, le feu tient ou pas quand même, parce que je dois faire attention au feu. Alors ça monte énormément pour venir, mais c'est cool quoi. Alors il n'y a pas d'eau ici, mais à 16 km à peu près, ou peut-être même moins que ça. Je crois que ouais, c'est à une quinzaine de kilomètres. Il y a de l'eau gratuite à Étang-sur-Arroux. Et ça brûle bien, hein. Nickel. Voilà, donc on rajoute le reste des légumes. Et je peux vous dire que ça bout bien. Voilà, on mélange un petit peu. Et après on va couvrir. Mettre un verre d'eau. Donc il a passé de jus. Et donc en plus, un verre d'eau. Voilà, pour arroser, voilà. Mais t'as vu, ça avait déjà donné pas mal d'eau. Hein, Non, mais c'est bon. Voilà. Et donc on va laisser mijoter pendant combien de temps environ? Je sais pas moi, là-dessus on va voir. C'est la première fois qu'on en fait là-dessus. D'habitude tu fais combien quand c'est sur le feu? C'est 15-20 minutes. D'accord, donc ça sera peut-être moins, hein, parce que là ça chauffe fort, on verra. On va voir. Après il faut que je rajoute les pois chiches. D'accord, ok. Au dernier moment. Ouais, enfin tout à l'heure. Pour qu'il reste un peu ferme. En 10 minutes, voilà. Bon alors je vais par là, parce que donc il y a des poubelles là, il y a des chemins un peu partout. Mais surtout là, j'ai vu qu'il y avait une prise électrique. Donc je pense pas qu'elle marche quand même, mais je vais essayer, parce que vous imaginez si elle marche. En plus avec une prise style comme les camping-cars ils ont là. Il y a une prise électrique normale ici. Alors je vais brancher. Et je vais bien voir si ça marche. Voilà, donc je vais essayer de les brancher. Et regardez, vous avez même de l'électricité si vous venez là. C'est hallucinant quoi. Donc si vous venez en tente et que vous avez besoin un peu d'électricité pour au moins rebrancher votre portable, bah vous avez de l'électricité là, donc c'est pas mal. Moi je dis bravo. Et je vous montre quand même parce que c'est que avec le bois de la récup du bois à côté en fait, de la forêt à côté. Là, et ça chauffe fort. Hein. Vous voyez, que avec le bois qu'on a récupéré directement dans la forêt. Donc c'est cool. Hein. On a de quoi faire hein, parce que du bois mort il y en a partout. Hein. Ah ben, ça sent bon et ça rebout. Tu voudras les épices, tu voudras les mettre quand? Donc, du coup, on va mettre dedans des épices. Oh putain, c'est lourd. Hein. Hop. Donc, on va mettre une cuillère rase, cuillère à café rase de paprika doux. Voilà. On se poudre. Voilà, une cuillère à café rase, voilà, de mélange pour cofter. Voilà, on va mélanger. Voilà. On mélange bien. Pour que ça aille partout. Voilà, maintenant que c'est mélangé, hop, on laisse de nouveau dedans. Bon, par contre, le bois bien sec là, t'en mets un peu plus. Hein. J'ai trouvé un bouchon, ça va aller dans le feu. Hein. Le liège, ça brûle. Voilà. Hop.
Et bah ça boue, mère. Hein. Ouais, c'est pour ça que je mélange bien. Et je pense que je vais pas remettre du bois. Hein. Ou alors de toute façon, je vais dans 5 minutes, je pense que c'est cuit. On le retirera du feu. Tu veux venir voir, mère, vite fait? S'il te plaît? Ma fille, tu veux boire? Viens, viens ma fille, viens. Tu bois? Tu bois? Tu bois? Voilà, c'est bien ma fille, c'est bien. Nickel, tu veux voir ce que ça donne? C'est magnifique, hein. Alors, dedans on met les pois chiches. Une petite boîte. Une petite boîte, hein. Hop, on remet bien. J'espère que tout le monde aime les pois chiches. Il y en a pas mal. Sinon ils trieront. Voilà, sinon ils trieront. Sinon il y a du riz. Mais les pois chiches, ça remplace beaucoup la viande, quoi, aussi. C'est bon. Ouais. Voilà. Et je pense qu'on couvre une dernière fois pendant 5-10 minutes. Et puis, enfin, de toute façon, j'ai pas remis de feu dessous. Parce que je pense que c'est déjà pas mal. Non, ça cuit. bien. Les pois chiches sont cuits déjà, donc. C'est juste pour les ramollir. Voilà. Voilà. Hop. C'est bien. Maintenant, c'est prêt. Voilà. Et en feu, voilà. Il reste que quelques braises. Voilà, je vais pas remettre plus parce que ça chauffe encore pas mal les braises. Et on rallumera tout à l'heure pour les steaks végétaux. Alors regardez, du coup on continue dessus et comme je disais, on va faire des burgers directement sur la plaque. Alors je fais chauffer un petit peu le pain. Des burgers végétariens. Pas végétariens parce qu'il y a du fromage. Voilà. Donc c'est la première fois qu'on fait des burgers dessus. Alors il y a des trous, c'est pas du gruyère. Et on est avec nos amis. À la vôtre. Santé. Et regardez avec la croix derrière et tout, les nuages. Oh les nuages ils sont magnifiques. Ça donne encore mieux en vidéo qu'en vrai. C'est hallucinant. Donc on va se faire un petit burger avec des petites sauces, salade, tomates. Tranquille, hein, avec des pains différents. On a pris plusieurs pains différents, plusieurs fromages différents. Voilà. Et beaucoup de sauces. Là les sauces, il y a de quoi faire. Ça avec du riz et puis ce que je vous ai montré en plat. Donc du riz et puis ça, bien sûr. Alors, on va se régaler. Hein. Ah ouais, trop cool. Et un dessert, je sais pas ce que c'est, ce sera la surprise. Ah oui, ça sera plus la surprise. Ça sera plus la surprise.